Itanguriro igice cyaho ca 24 ku murongo wa 35. Itanguriro igice ca 24 ku murongo waho wa 35. Ntago ngomba kwigisha cyane, umwanya munini dufata hano ngomba guse we want to pray. Kandi tugomba dututumura ibisigo mana yaje. Tugomba tubohoza abantu kandi ndumva hari ikintu kidasanzwe Imana igiye gukora. Ngomba mvuge mu ncamake gusa ijambo ry'Imana, the word of God, and then dufata umwanya wa deliverance. Birakije dusome mu izina rya Yesu. Amen. Itanguriro 24 ku murongo wa 35. Ego. Kandi Uhoraho yahaye databuja umugisha mwinshi, ahinduka uhambaye, kandi yamuhaye imikuku n'amasho n'amafeza n'amazahabu n'abatungano b'abahungu n'abakobwa n'ingamiya n'indogoba. Dukomere Imana amashi menshi cyane. Byagira ku munsi w'ejo naraganiriye ku kintu, nimba ari ikintu cya mbere Imana yoguha mu buzima, n'ubu ndabisubiyemwo, nimba ari ikintu cya mbere Imana yoguha mu buzima ibintu bikagenda neza, ni ikintu bitwa umugisha w'Imana. Fatira kiganza mweza wa tumubwira Imana iguhereza umugisha wayo. Imana iguhereza umugisha wayo. Hallelujah. Hari ahantu umugisha ushitse uranyeganza ibihome by'ubukene. Umugisha ushitse ahantu uranyeganza ibihome bya karani. Umugisha ushitse ahantu ubuhoma bwose burakuvako. Umugisha ushitse ahantu imyambaro yawe irahinduka. Umugisha ushitse ahantu abagenzi barahinduka. Umugisha ushitse ahantu uratera iyindi ntambwe y'ubuzima. Imana itabura ukuntu ibigenza. Ubushobozi bw'imiryango n'amarembo y'umugisha yugurure, kandi ntihagire ubushobozi nabwo bwo mwijima bushobora kuresista umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Tera haleluya. Imana dufashe cyane gose. Abantu benshi cyane urakunda kubavuga ngo umugisha, ngo pastor yigishije umugisha. Niba udashaka nigisha umugisha, ushaka ko nigisha iki? If you don't want blessings, then what you want? Udashaka umugisha w'Imana niki ushaka? Yesu natufashe cyane gose. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ati ukiri hano mu isi nzoguha 100%, ariko hambavu y'ibyo nzobahereza ubugingo budashira. Inyuma yo kwihana, inyuma yo gutunganya ubuzima bwawe, inyuma yo kwitandukanya n'icyaha, inyuma yo gutinya icyaha, inyuma yo gutinya kamere, inyuma yo guhunga kamere, inyuma y'agakiza no kugororoka, utegerezwa kugira umugisha w'Imana. Utegerezwa guhezagirwa. Ntabwo ukwiriye kwitwa niwitwa umukizwa atamugisha w'Imana uri hejuru yawe, uzobivamo. You will leave it. Nta n'imisi bizogufata kubivamo. Abadayimoni bazoza bakwerekera abapagani barara bajya, wewe uvuye gusenga ntiwariye. Abadayimoni bazoza bakwerekera abandi bakoga bariko bubaka amazu batwara imiduga yabo, wowe umaze amajene n'ayandi ariko uraye ubusa. You didn't eat last night. Abadayimoni bazoza bakubwire amavuta urayafise, ariko umviriza, amasengesho menshi arakingura amarembo akugurura imigisha, ariko kandi umugisha w'Imana nawo hariho ibindi bintu ukora. Nimba umugisha w'Imana udakenewe, nta hantu na hamwe twari gusanga handitse umugisha w'Imana muri Bibiliya. Ariko ahantu hari umugisha, abo yahezagiye, abo yugururiye, abo yabohoye, abo yatabaye, nta kintu kiryoshe nko kugira umugisha w'Imana ukagira n'umutima utinya Imana. Nta kintu kiryoshe nko kugira umugisha w'Imana ukagira n'amahoro y'Imana. Nta kintu kiryoshe nko kugira umugisha w'Imana ukagira n'agakiza. Yesu natufashe cyane gose. Imana dutabare cyane. Haleluya. Hari umuntu ubusanga reka avuga ngo jewe nigisha icyaha gusa, ugasanga ni nawe akora ibyaha gusumba n'abandi bantu bose. Ubundi nawe ati je mvuga ibyaha byonyene, je nkunda umupasiteri yigisha ku cyaha. Turigisha icyaha n'ishengero ryitwa ishengero ryo kwihana no kuruhukira muri Yesu Kristo. Imana dufashe cyane gose. Haleluya. Kandi icyaha ugikora ubizi ko ari icyaha. You know it is a sin.
ntago uri uruhinja ukoze icyaha ugenda kugikora ubizi neza ko ari icyaha, ariko kandi urakeneye umugisha w'Imana. You need the springs of blessings of God. Hari abantu bahezagiwe Imana iguhezagiye, hari amarembo y'ijuru yuguruka kubw'ubuzima bwawe. Imana iguhezagiye, hari ubuzima buhinduka, hari imibereho ihinduka. There is a lifestyle which changes. Hari ubwoko bw'ubuzima buhinduka Imana imanuye umugisha ku buzima bwawe. Urazi iyo Imana iguhezagiye kandi ukabura umuntu ugororotse, birambwira ngo mu gihugu cy'Uzi hariho umugabo yaragororotse kandi atunganye gose. Uwo mugabo yitwa Yobu, yari umutunzi bihebuje, ariko kandi yaragororotse. Imana yari yaramuhaye umugisha. Yobu yari yarahezagiwe, ariko kandi yari umugororotsi w'Imana. Ndasengera umuntu wese ari hano, Imana iguha agakiza ariko ntikwime ku butunzi bwayo. Imana iguha agakiza ariko ntikwime ku mugisha wayo. Imana iguha amahoro ariko ntikwime ku mugisha wayo. Imana iguha igikundiro ariko ntikwime ku mugisha wayo. Tera haleluya! Imana mfashe cyane gose. Reka nce kubyo navuze gatoya ejo navuze ko umugisha w'Imana utuma umuntu akayangana. When the blessings of the Lord comes upon you, it causes your face to shine. Umugisha w'Imana uje hejuru y'ubuzima bwawe utuma umuntu akayangana. Hari ubwiza bw'Imana bumanuka ku muntu Imana yahezagiye. The second one, iyo umugisha w'Imana umanutse ku buzima bwawe urakudekonekta ku bicaniro zose. There is no power can resist the blessings of the Lord. Iyo umugisha w'Imana waje, naho wowe uri umusambanyi, uri umupagani wahebwe, uraza ukagutora ukagukura muri iyo minyororo, ukagutereka mu gakiza, hamuka kuduza mu mafaranga, hamuka kuduza mu gikundiro, hamuka kuduza mu buntu bw'Imana. Imana yuguruye amarembo y'umugisha, iminyororo yose y'ubushobozi bw'umwijima irasenyagurika igacikagurika, hanyuma ukaduga hejuru ukisanga mu kibanza utari witeze kushobora kugeramwo. Iyo umugisha w'Imana ukujeko urasenyura principe za delayment, imwemu yo guteba no gucererwa ku kintu irasenyagurika. Iyo umugisha w'Imana uje ahantu hari umugisha w'Imana, abandi baraganya mugabo ukagumushima Imana, abandi bakanywa batanga uyu muntu abayeho gute, uyu muntu akoresha imiti, uyu muntu bino bintu bigenza gute. Hari abantu batazokwigera bamenya banatahukirwa uko tubayeho kubera ko ntibazi ko sokre siri yetu ni Yesu. Ibanga rya mbere ari umugisha wacu, kubera bazobona ibyabananiye uri kurabishobora, nibazi ko ari umugisha w'Imana uri hejuru yawe. Kubera bazobona ibyananiye abandi we wabironse, ibyo bimye abandi we wabihawe, yaho abandi batageze we wahageze, aho ibindi bitariko birashoboka ibyo biriko birashoboka. Bagacanganyikirwa, batangure kuvuga kugendera ikuzimu, batangure kuvuga gukorana na Satani, ariko hari umugisha Imana yashize hejuru yawe. Imana iguhereza umugisha. Baramagiye kubavuma abahesha umugisha, narakarira nte abitarakariye, ese navuma nte ab'Imana itavumye. Icama nkapfa nkabo bari abanyamugisha, n'abanyamugisha b'Imana ntago bavumika, bahawe umugisha n'Imana ntago, n'abanyamugisha b'Imana ntago bavumika, bahawe umugisha n'Imana ntago bavumika. Balamu araza ageze ku Bisirayeli mu gishingo cyo kubavuma, agasanga yatuye imigisha. Hari ubushobozi bw'umugisha bwari bwabaye ku Bisirayeli ku buryo imivumo itashobora kubashikako, ku buryo amajambo y'icangira atashobora kubashikako. Imana ikuduze ku rwego rw'umugisha. Abifuza kukumanura hasi, abifuza kukukorora hasi, babigerageze bibananire, babirondere bibananire, babikige bibananire, kubera ubushobozi bw'umugisha bwakutugisha. Haleluya. Baramu arahaguruka na Baraki bafata urugendo bagiye kuvuma. Hari abantu b'umugisha
badashobora gupfa kuvumika. No matter how, naho batera ibishanga, Imana yo mu ijuru ihagurutsa abandi bo kubasiga amavuta. Naho bavuma bimeze gute, Imana ihagurutsa abandi bo kubavuga neza. Nasengeye umuntu wese ari hano, amajwi 10 yo kukuvuga nabi, Imana yarutisha amajwi 20 yo kukuvuga neza. Uko utera haleluya, Imana ihagurutsa abantu bakuvuga neza mu izina rya Yesu. Uko wongereza haleluya, Imana ihagurutsa abantu bakudefanda mu izina rya Yesu. Uko wongera iyindi haleluya, Imana ihagurutsa bagufata ukuboko mu izina rya Yesu. Nta muntu ari hano yotera haleluya. Imana twase cyane gose. Yesu nadutabare cyane. Iyo umugisha w'Imana uri hejuru yawe, abakuvuma bihora ubusa. Abavuga kutazorongorwa bihora ubusa. Abavuga kuzobimbwa bihora ubusa. Abavuga katahuzogera bihora ubusa. Abavuga kuzopfa nabi bihora ubusa. When the blessings cover you, imbere n'umugisha, ibubamfu n'umugisha, iburyo n'umugisha, inyuma n'umugisha, hejuru n'umugisha, whatever they say ihinduka ubusa mu izina. Hallelujah. Imana twase cyane gose. Imana yo mu ijuru irekura ubushobozi bugwiza n'ubusa amajambo y'imivumo mu izina rya Yesu. Hari amajambo abavyeyi be bakwatuye ko mabi, Imana irekura umugisha uhindura ubusa amajambo mabi bakwatuye ko. Hari amajambo inshuti zawe zakwatuye ko mabi. Hari abantu bagutelefone bagutera ubwoba. Hari abantu mwasezeranye ibintu bagutera ubwoba. Ubwoba bwabaye bwinshi, umutima uri hejuru. Mbega ubuzima bwanje buzongera gute? Runaka yarambwiye ko ntaho nzopfa ngeze. Runaka yarambwiye ko nzopfa ndimbwa. Runaka yambwiye ko nzorongorwa. Runaka yambwiye ko ataco nzova ngeze ko. Yabivuze nkande, hamiri kivugana nawe, iri kibivuga nkande. Uriya yabivuze nk'umuntu, iri kivugana nawe, iri kibivuga nk'umwami w'abami, yicaye ku ntebe y'icubahiro, yicaye ku ntebe yo kuganza, ugurura ntihagire uwugara, itegeka bigakomera, ivuga rimwe bikaba. Muri aya masengesho muri iyi ndwi, Imana ihagurutsa abamarayika barekura umugisha w'Imana, abadayimoni badashobora kuresista mu izina. Hallelujah. Yesu natwase cyane gose. Umuntu wese ari hano afise ijambo yabwiwe ko atacazovamwo, ko azobimbwa, kazoba ubusa, nta ntambwe azotera. Ndasenza Imana ngo ntugende kubishura, ariko Imana ikora ibikorwa bisakuza mu matwi wabo nk'imizerere, bivugira mu matwi yabo nk'imizerere. Babibonye babone ko ibyo bavuze bihenze, begereye ubuzima bwawe babone ko ibyo bavuze bahurudutse. Ndasengera umuntu wese ari hano, umuntu wese yibaje ko afite ijambo ku buzima bwawe, Imana ikora ikintu mu buzima bwawe. Uzocumva wese imizerere imuvuge mu matwi, uzokibona wese aze yihinyisho yuko yari yarihenze. Babuze kutazogera kure mu gakiza, babuze kutazoheka, babuze kutazokwambara, babuze kutazubaka inzu, babuze kutazobaho, babuze kutazotera imbere mu mavuta. Barihenze. Imana ibereke ko bihenze mu izina rya Yesu. Imana ibereke ko bihenze mu izina rya Yesu. Ndabona abantu Imana igiye guhagurutsa hano kandi amajambo y'abantu agiye guhinduka. Ariko hari umuntu ari hano yizera ngo atere haleluya. Ongera utere yindi haleluya. Imana ibereke ko bihenze mu izina rya Yesu. Imana ikora ikintu kibereka ko bihenze mu izina rya Yesu. Wa mudame w'Imana ikora ikintu kibereka ko bihenze mu izina rya Yesu. Wa mukobwa w'Imana ikora ikintu ibereka ko bihenze mu izina rya Yesu. Abibaza ko bakubosha Imana igukorera ikintu ibereke ko bihenze mu izina rya Yesu. Kandi ntiurinde kugenda kwisigura, nturinde kugenda kubabwira ngo wabonye ibyo nari narababwiye. Imana ikora ikintu kibasange ku marigara aho bicara, kibasange mu mafamiyi wabo, kibasange mu magrupe ya WhatsApp, kibasange mu ngo zabo, kibasange mu miryango yabo, kibasange mu ngo zabo, kibasange ku kazi aho bakorera. Ariko nta muntu yotera haleluya.
wongera utere iyindi haleluya. Babuze ko tatuzopfa ugeze ko Imana ikora ikintu ibereke ko bihenze mu izina rya Yesu. Babuze ko utazodandaza ibidandazo byabo ntibigahera imbere yawe mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ibereke ikintu gituma ko bihenze mu izina rya Yesu. Ariko hari umuntu ariko aranyumva ngo atere haleluya. Wongera utere iyindi haleluya. Ndumva abakobwa n'abagabo n'abagore n'abasore ba Yesu hano hari ubutabazi Imana igiye kumanura kandi bugiye kwerekana ko bihenze. Harabantere brosataya. Imana itabura ukuntu ibigenza, ihagurukana ubushobozi bwereka abansi bawe, bwereka abarozi, bwereka bibaza ko baguhambye mu ijoro, baguhambira ku mugezi, baguhambira kumva, baguhambira ahantu runaka siho waruri, bibaza ngo uzopfa nabi. Imana yo mu ijoro ikora ikintu gituma usubira guhura nabo, amateka yawe yahindutse, amazina yawe haleluya we, haleluya we, haleluya we. Bavuze ko utazokwambara impeta ya mariage, Imana itumukorera urugo, Imana ikubakira urugo, babimenye mu izina rya Yesu, babimenye mu izina rya Yesu. Bavuze ko utazoshingira iwawe, Imana itume seremoni yinjira iwawe. Bavuze ko nta mashimwe azoza iwawe, Imana itume amashimwe yinjira mu rugo iwawe. Ayabaraba setere broskata ya basata, rino setere bosaka ya basata, rande sebre brosata ya basata. Bavuze ko amateka watazohinduka mbere yuko kuno kwezi guhera. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Nta muntu ari hano yotera haleluya. Ndumva ingendo ziriko ziruguruka hano hantu kuri uyu mugoroba. Hari abantu hano mutangure gutegura pasiporo zanyu muzigumize hafi. Can I prophesy? Imana irambwiye abantu muri ko mutegura ingendo mwari mwabitse amapasiporo muyahagurutse ngezina rya Yesu. Hari abantu amaviza yari yugawe uyu munsi Imana irayuguruye ngezina rya Yesu. Hari abantu amahorasiyo yari yarikubye, abantu ntibari bakibavugisha. Imana yo mu ijuru iratuma badasubira gusinzira. Umugabo wawe amaze iminsi atakuvugisha uyu munsi ntaronka itiro mu izina rya Yesu. Umufiyanse wawe uyu munsi ntaronka itiro mu izina rya Yesu. Hari abantu bagiye kwitwa amazina batari baherutse kwitwa hano. Aya n'amavuta. Oh my goodness, this is the power. Hari abantu amateka yuzaga abantu agiye guhinduka guhera uyu munsi mu izina rya Yesu. Niko ndumva telefone ziriko zirasona, zimwe zivuye muri Etazini zivuga ngo hari ikintu ngiye gukora. Niko ndumva amatelefone ariko arasona avuye mu mabiro avuga ngo aka kazi uraza kugakora. Ayabaraba setere brosata ya marede boshete ria bashanta ya raboshe kere brosiana rande cerebros kataya zale goyaza. Mbere yuko ukwezi kwa gatandatu guhera wakire telefone y'umugisha izina rya Yesu. Wakire telefone y'amafaranga mu izina rya Yesu. Wakire telefone y'umugisha mu izina rya Yesu. Wa mukobwa we nta mvura idahita yo marira yawe Imana iraje kuyaguhoza. Nta muntu ari hano yotera haleluya. Hari umugore amaze iminsi hano akubitwa amakofi n'umugabo wiwe. Imana irambwiye ngo guhera uyu munsi agiye kugukubita amakado mu izina rya Yesu. Ariko hari umuntu ari hano yotera haleluya. Nta wundi ari hano yotera haleluya. Urashobora kongera iyindi haleluya. Urashobora kongera n'iyindi haleluya. Ongereza n'iyindi haleluya. Hari umukobwa hano yihebuye, Imana iraje kugura umuryango w'umufiyanse mu izina rya Yesu. Ndabona mariage agiye gutonda ku rugezo rwinshi hano. Marriages here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hari umukobwa n'umuhungu bari hano bamaze iminsi bategura ubugeni mugaba amafaranga bari bayabuze. Imana irambwiye ngo ntuhagarike kubera imiryango y'amafaranga irayugura guhera uyu munsi.
reka manuke hariya hepfo. Hari umugisha w'Imana, Imana ije kumanura mu izina rya Yesu. Hari ubwiza bw'Imana, Imana imanuye guhera uyu munsi mu izina rya Yesu. Hari ubwiza bw'Imana, Imana imanuye guhera uyu munsi mu izina rya Yesu. Hari amahoro y'Imana, Imana imanuye guhera uyu munsi mu izina rya Yesu. Wakira umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Wakira igisubizo cy'Imana mu izina rya Yesu. Ndabona Imana igiye kukwibuka vuba cyane wewe. Ndabona ubutabazi Imana imanuye guhera uyu munsi. Mwegere. Hari ubutabazi Imana imanuye. Hari ubushobozi bw'Imana bumukozeko. Ndabona ubwiza bw'Imana muri kino kibanza. Ndabona abamarayika babiri bariko baragufata ku mugongo. Imana imbarira ngo amarira yawe guhera uyu munsi arahagaze. Ibitero byose by'abadayimoni byari byagusabye Imana yabicekesheje. Rabasekelevro, hagarara nawe. Ndabona hari mwemu yo mu miryango yari yaragusabye guhera uyu munsi. Imana yo mu ijuru, Imana y'ubutabazi mu izina rya Yesu. Eyabaya zanta rabasetekelevrosia ridabushakata. Umuntu wese afite umutahe mutoya hano, umugisha w'Imana ugwiza umutahe wawe mu izina rya Yesu. Ntabwo uzokwa muri kurakorera mu nyungu. Oyaye, utegerezwa kuronka inyungu, utegerezwa kuronka umutahe, n'inyungu yawe ikagwira. Hari ubwiza bw'Imana, Imana igomba kumanura kuri kino kibanza. Yesu natufashe cyane gose. Reka mvuga ibindi bibiri bya nyuma. Umugisha w'Imana ukura umuntu mu busa ukamushira mu biboneka no mu bifatika. Nabonye Imana yambika abantu batagira icyo kwambara. Nabonye Imana ihereza ubuzima badasa ubuzima. Nabonye Imana ihereza ijambo abambuwe ijambo. Nabonye Imana itabara abawuze ubutabazi. Nabonye Imana ihindura amateka y'ubuzima bw'abantu. Hari umuntu hari hano adafise ijambo. Hari umuntu hari hano adafise urufatiro. Hari umuntu hari hano adafise ahashobora kuvugira. Hari umuntu hari hano adafise ijambo rimufata guhera uyu munsi. In the mighty name of the Lord, Imana igukuraho warure, ikwambika umwambaro w'icubahiro. Imana igukuraho warure, ikwambika umwambaro w'ubwiza bwayo. Imana igukure mu marira yo muri famiye. Imana igukure mu marira y'ubupfakazi. Imana igukure mu marira yo guhemukirwa. Imana igukure muri ayo marira. Hey! Hallelujah! Hallelujah! Nothing can take someone from nothing except the blessings of the Lord. Nta kintu gishobora gukura umuntu mu busa, muri vide, muri zero, kikamwambika ubwiza bw'Imana. It's only the blessings of the Lord. As I'm standing here, umuntu wese asizwe inyuma n'ibihe, bivanye n'ibihe by'ibyaha yabayemo, bivanye n'ibihe by'amageragezwa yabayemo, bivanye n'ibihe by'ibibazo yabayemo. From this day forward, ndasenge ubuzima bwiwe bw'umuntu wese ari hano, amazina yawe arahinduka, ubwiza bushasha buragutwikira, ikiganza cyiza cy'ijuru kiragutwika. Yari abasete Santo ya Basata. Hallelujah. It's only the blessings of the Lord which puts someone on the top. Umugisha w'Imana ushira umuntu kuri top. Abantu bashaka kuba kuri top bari he? Rando shekelevro. Cyane kuri top ntago muhazi. Iyo umuntu abaye kuri top ni kuvuga ababaye ku gasongero. Ku gasongero where everyone will see him, where everyone will see her. When you are blessed, you don't struggle to prove yourself. Imana yaguhezagiye ntago strugglinga kugira ngo abantu bamenye ko wahezagiwe. The people will see that you are blessed. Umuntu wese ari hano, umugisha w'Imana ugukure hasi ugutereke hejuru mu izina rya Yesu. Yesu natufashe cyane gose. When you become on the top, you become the topic. Imana igushize kuri top, uhinduka ijambo abantu bose bavuga. Abicaye muri famiye bakicara baganira wewe, abicaye muri group ya WhatsApp bakicara ku izina ryawe. Hey! So iyo utanguye kubona batanguye kukuvuga kuri rezo sosio, batanguye kukwandika, why do you struggle, why do you feel bad? Wumvise ngo runaka bamuhaye amakuru yiwawe, bamubwiye ngo ibintu byawe ngo wareva. Why do you get angry? God blessings is putting you on the top. As long as utari mu bibi cyangwa se utari kuramenyekana mu kibi, kizima nta cyago naco wakoze. Ariko mu gihe ngo bariko barakubwira ngo usigaye wiyemera, musigaye
wambara ngo cyane ugakabya ngo usigaye ngo umotesha cyane. What is that? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana niyaguhezagira ikirato tambuka udafise ubwoba bw'izina rya Yesu. Imana niyaguhambizagira impuzu, put on the clothes, ambara impuzu zawe neza nk'izina rya Yesu. Imana niyaguhezagiza umushatsi mwiza, gira modere y'ubudo, put on. Nta muntu ari hano yotera hallelujah. Kandi nimba ukunda n'igitambara shyiramo icya veri, icya noir, icya bleu, icya rouge, icya blanc, put on. Nta muntu ari hano yotera hallelujah. Because when you are on the top, you become the topic. Mu Cyongereza mu Kirundi bisigura iyo ugiye kuri top ucuhinduka ijambo ry'umutwe. Everyone will talk about you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asigaye yinjira agasohoka agenda ntashaka kuvugisha abantu. Of course, yes, Imana nimba yampezagiye kandi nk'amafisi akazi ko gukora, sohotse nihuta, hari ibintu bifati. I'm busy. Hallelujah, hallelujah. I'm busy working. I don't want to spend my time for nothing. Imana twase cyane gose. Yesu nadutabare cyane. So iyo umvise runaka kuzaniye amakuru ngo bakuvuze cyangwa akakwereka screenshot, nta mugishingo cyo kubabara no kugira ngo ahinda ngo abantu thank you, thank you, thank you. Urakoze kunkorera publicity, urakoze kumvuga, izina ryanje rikaba riri mu mutima wawe. Hey! Nta mwanya mfise wo kukwiyumvira ariko si umwanya wo kunyiyumvirako. Nta mwanya mfise wo kugukritika ariko si umwanya wo kuraba uko nambaye, uko nasobetse, uko nasokoje. Nta muntu yotera hallelujah. Wongera utere yindi hallelujah. Iyo umugisha w'Imana uje hejuru ubuzima bw'umuntu utuma aba mu buzima abansi biyo batari biteze, batari biteguye. Maybe your enemies, abansi bawe, hari abantu hano iwabo barozwe kubera ko bakuze bavuga buriya bwana buzopfa nabi, ariko batangura kubona urize university, batangura kubona uratwaye imodoka, batangura kubona uri kuravuga icyongere, and then urutima rugatangura kudiha, rugatangura kudiha, rugatangura kudiha. Bari bazi yuko uzopfa ntacyo wimariye, bagatangura kubona mama wawe uri kuramudugiriza inzu, bagatangura kubona you are doing things, bakabona hari ibintu uri kurahindura. Imana yo mu ijuru ituma ubaho ubuzima butandukanye n'ubw'abansi bari biteze. Biteze kukubona wagwaye, Imana iguhamagara meza buri munsi nk'izina rya Yesu. Biteze kukubona mu gahinda, Imana iguha umunezero utagira iherezo nk'izina rya Yesu. Abo turi kumwe barihe batere hallelujah. Wongera utere yindi hallelujah. Aguruka dusenge. Stand. Sharabo shekele vrosia kata. Lanto shaka rebosiaza. Lanto rabosia. La setele vros. Shalabo setege. Let the blessings of the Lord be upon your life. Umugisha w'Imana wehejura mu izina rya Yesu. Umuntu wese agufitiye ideni ntasubire kuryama atari kwishuye mu izina rya Yesu. N'umuntu wese afise ideni Imana imushoboza imuhereza uburyo bwo kuririha mu izina rya Yesu. Hallelujah. Hariyo pressure Imana ishobora gushira ku muntu agufitiye ideni, agiye kumira ubugari bukanga kumanuka kubera ideni agufitiye. And then atatangura kuvuga ngo hari karamvuga. Yes, turiko turamuvuga, agufitiye ideni turiko turamuvuga, arayaza. Then turiko turamuvuga. Imana tufashe cyane gose. Hallelujah. None tworeka ukureka kukuvuga gute kandi dufite ideni turakuvuga. Hallelujah. Kandi uyu munsi ni wajya ubugari nturonka amahoro utazanye iryo deni mu izina rya Yesu.